Yeah, my people, una well done. Another day be this. The case between Very Dark Man and the Falanas is taking another shape. Now, the Falanas, they don come out now. They go court. The court now, they order VDM now to pay the Falanas 500 million. And say make VDM pull down every advertisement or every post or every, I say advertisement, sorry, every post wey e don make about the Falanas. Now, Mr. Falana and the Falanas, or whichever one dem dey call una, whether VDM pull down post o, or no pull down post o, if e pull down post, na for im own platform e take pull down. E no go pull the one wey I get for my platform down. And even now, when I don dey command, I dey very sure say people go don spread out the post everywhere. So all that one I dey do na story. E no stop the name una name wey the thing don affect. And e go continue to affect. And una dey even dey make am dey worse by this level una dey go so. If una don broke and una dey look for money, no be VDM una go meet to collect money. If una get project for hand wey una dey wan look for 500 million take solve, no be VDM go give una. This point sef, as e dey like this now, I dey even dey talk to Falana with respect since, but as e don be like this now, una go dey get the water water wey una go get. Both Falana o, both im daughter o, both Falz o, all of una, una go dey get the water water wey una go get. People go follow una up. Una dey open una eye, dey dig una self into more wahala. Una dey open una eyes, dey dig una self into the things wey go make people dey call una names. Na you come out recently, dey tell us stories. Say people dey threaten you. They say they threaten your daughter. Say they threaten, they do this, they do that. We no see proof. Una bring any proof? Instead, your daughter na im dey go from platform to platform. Dey go from people's pages to people's pages. Dey go fish out wetin people dey talk. Na today na people dey make comments. Na today you go make post, people go come under your comment, under your post. Say anything wey they wan say, post anything wey they wan post, or talk anything wey they wan talk. How we no even sure now say una even send people now to go under people's post, go make that comment so una go fit pull am out, use am against VDM. As una think say una get sense. How we sure now say e no be una, the Falanas, or una people wey dey support una? If no be una go don go instigate people to go write that kind thing under people's comment, so that they go go pull am out now, take talk say na wetin VDM do na make the people come dey threaten una like this. How we take know? How una wan take assure us now? Make una bring proof. And then if una bring that proof, make una make sure say una fish out the people wey write that kind thing against una, wey threaten una. No be VDM threaten una. VDM no threaten una. Even at that, VDM still dey plead to people to calm down. VDM still dey plead to people to even take am easy with you guys. Una dey go dey sue for 500 million. Na that money wan repair una life? They say una get money, una rich, una be name for Nigeria. Name wey dey commit wetin no dey okay. Say make dem leave am. Are you guys immune to say una commit wetin no dey okay, say people no go talk am? Or say they call una name put for wetin people commit? Or when somebody commit, they call una name put. Person wey comot, wey call una name put, wey be Bobrisky, una leave am. Na person play tape. Just because he make one or two statements, na una take dey hold am, dey follow am 500 million. Shame no dey catch una. Na so una wan take make una name? Na so una wan take make una money? Dey sue VDM, dey tell court to tell VDM to pay 500 million. Na that one una wan take shut am up? Mr. Falana, you hear, you for inside that tape, we hear where they talk say EFCC do this, prisons do this, and you say you be freedom fighter. You say you dey fight against people wey dey oppress people. What are you doing towards that? What have you said towards that? Have you made any single statement? Or even say the people wey do that thing, put up that act, say they do wrong? You don talk am? All you dey after na VDM. All you dey after na VDM. Who you dey threaten na VDM? Who you wan sue na VDM? Even people wey come, wey go put people comment section, dey go threaten you. Na VDM name you dey call there. Wetin concern VDM with wetin people dey type for that people under people's post? How? We think say as this thing happen, say you go use your age, take bring down, take know how to handle this matter. Instead, you dey, every move wey you dey make, dey worsen things for yourself. Even if today, na say VDM pay the 500 million. You know the damage to your life. You know, I mean, you know the damage to your reputation. The reputation wey you say you wan repair. The reputation wey they say they follow VDM for say you wan repair. You know the damage. Even all this way, you know the damage e go dey cause for you. You don't know the damage. You don't know. But a lot dey go on now wey you no know. At this time, wey you don dey go to your retirement spot, wey you suppose dey do things wey go cement wetin they say you do pass, wey me I no even know sef. Now you dey come, now wetin you go do na to sue person. Somebody wey come out, dey do wetin you do in the past, even worse than wetin him dey do now. Now you dey come now say you come sue. So you dey join the people now wey you dey try wan suppress am or to quiet am now. Now you dey join. That is what you are doing at the end of the day. That's what you are trying to do. We all dey look say, okay, maybe as this man dey do this thing and you at your age now, you are going out of it. Encourage this person to take after you, bring him close to you, tell him the areas where he don fumble, where maybe he talk, he no talk well, this and that. You correct him and try to pitch him up to a better state where he say go know how to handle things, do things right. All you dey do na to join people you wan bring am down, bring am down. And you say you be elder statesman. You say you be SAN. You say you be person dey fight against justice. Or maybe that time they fight against justice don pass. Nah, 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 nah. Na to join them now. Now you dey, I think. I guess. Because if not that, you won't be going to this level now. Say you wan begin sue, you wan tell the court now to sue VDM for 500 million. Na be wetin you dey think since. You say you know what to do. You will do this, you will use VDM as an example. So now this 500 million wey they sue am for now, wey they say make they collect for here now. Na be the thing wey you dey plan since. Now you don talk now. Shame on you guys, man. Shame on you guys. Anyway, you as you dey like this now, they say you be 60 something. I don't know whether na true or na lie. Somebody say you be 60, the other lady, he say you be 66 years. Some people say you dey 70 something years. Nobody know which one be your age, but at the end of the day, you be senior person. Somebody dey 66 years, no be small pikin again. That is to say your time don dey go small small. As every day pass, every human being wey dey live for this earth, na so e be. Now, you dey see people wey suppose dey come after you to, you know, carry your, whether you get legacy, me, I don't even know at this point. For this one you dey do now, I don't know. The thing wey you do in the past, where people go take am from there, go further to see how the country Nigeria go take better. Wetin you dey do now at your 66 years or 70 something years, where people say e be. Na to make that thing no continue, na to suppress the person, na to bring the person down, na to put a stop to the person. Is that okay? Say you old, no mean say you no go need people to advise you. Say you be SAN, no mean say you know everything, you no be God. Say you dey go court, dey go dey judge people, no mean say you know pass. No. Sometimes, e get wetin go happen at your age wey you dey like this, and you go sit down by yourself, look am, calculate, do minus and plus. You go say this case, no need to pursue am. This is the best way to handle this case. And when you come out with such move, people go look and say, okay, yes, this person is really, na really elder state person. Even those wey dey against you before go look you say, okay, it's that for you to have handled this case like this, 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 and this, maybe something somewhere, this and that. You handle it, everybody go look you like, they will still give you that respect. But which one they pursue with all alacrity? They use all the strength wey you get. They follow VDM, small boy VDM. Now you dey pursue with everything like this. Mr. Falana, this part wey you dey take no be the best part for you. If they no tell you, me, I go tell you. Suing VDM is not the best for you. Or telling the court to ask VDM to pay 500 million, e no be best for you. If you need money, do GoFundMe, they go raise money for you. If you need money, go do GoFundMe, they go raise money for you, even more than the 500 million they ask for. VDM is on the right path. If he has spoken and in a way, e no tally well for you, e no dey okay for you. No be this way now wey e dey go now e suppose go. As an elder state person, as a senior person, as a father, and as an uncle when he call you, no be so e suppose take am.